Kardom, neli men Pangbong Rongphar. Ne abangke Raj Rongphar. Ne 19 years old. Ne abangke 20. 20. Arnisi la Mukrang BKN. Lapen inut osomar atum alam kipen, inut osomar penang an areng atum solo. Oh. So nangtum si hadak kedo adim an kejadun pusi. Oh, nelitum si ya jadunlo. Si kejadun lo ba anton penang. La alam abangke la ne phone along nang call he. Hala nang call. La komane hala long pu famous lo ma de Facebook along he. Oh. Ato la tong alambor pine pine he. Amat phone nang call lo, son son room nang jadun tha ya. Nelitum ta ketheng damji puson te room ta jadun hai he. Amat thang alam ta nangthanthe, hadak le-et lo. Amat hadak si sarmar pen nangtum ajat kejui pu lahai si kebok ya. Emergency pu ya nelitum pen than ba, amat nelitum ta ajirpi bon pu ya le he. Amat room pen paklang paklang dundetlo. Amat ke first ke latum pini u ila. Lam arju arju pen lang bon aphi ke theng la thenglo ya lo la first areng so Mirmili han ba. Phu iso la ta. Iso la ta. Lang hadak kip la latum he. Aphi ke pachehanglo, ajatlo. Anke la Mukrang abang nangthondun bon ke la aphi la phone pa-call chehang oi putlo. Ma pen lo, ma pen. Long atum nangkehang pon ma nangtum? Long kali, long pen halatum son connection do bon latum. Connection do ajat bon. Long pen Dengjir. Dengjir ke komatlo? Dengjir non ladak non la kedo abang lo. Hala ketheng. Oh, ketheng. Bisi la si ketheng ke. Dengjir si ketheng. Oh. Ma hala Arjilin atum aphan abangke nangtum non het ma pensi jui damlo pu ya le he. Phone si call thap pu ya lo amat. Kai ke la ik Mukrang han he. Ik pusi hanghang jo amat pini abangke Mukrang. Nalo do na bang thap pu ya le he. Alam athanthe ho. Amat komat Mukrang lo pu ya lo ke, hadak abangke Mukrang bek-et he. Ma hala dak rok so atum do he, osomar atum he. Ma latum abangke Mukrang bek-et ke sarmar lo ke pu ya. Amat ne phone jingki solo. Ma lo nang pu ya lo, ne be sangho Mukrang bek-et ho. Pine kam do ma ma. Jo problem do chelo latum pu ya le he. Amat nang han ne thang alam ave pulo, ne ta mathalo sar Mukrang bek-et ke mane lasonsi amonit ke pu ya le he matha abang he. Aku ke sana. Ha. Sarmar ke kali lang bon. Risomar. Oh, dak abangke, Dengjir abangke konat asor lo? Dengjir abangke Birla. Birla along ba. Hala Birla. Ako abangke chinine lang laso ju abangke. Pura exact ke chinine lang. Laso ju abangsi na. Ke chinine lang. Kon dak dolo la ketheng ke abang? Ketheng, Okorjang banghini, Sarpimar banghini ke la pinso atum penang an bang throk. Ke abang. Anke la banghini vet, ketheng abang hala inut Sarpimar do Rongklarbong pu ko anke non inut ban abang longdam helo. Nangtum kachinidun ateng ke kopi apotsi ketheng pulo? Mane itum ta a-reason chini ante. First pen latum nanghang lo de nang call lo. Nangchetong tha ik son son itum latum aphan emergency pu ya. Anke itum ta ajirpi si tinlo, amat anke thondunlo he. Dak hala room son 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 pulo amat ta along sodun la. Anke dak pen latum chingki chingkilo anke direct thengphitlo bon. Latum amek hini pen theklong un-e ya si ketheng ajat bon. Anke alam latum anke ta a-proof he, pi a-proof pensi netum aphan son son nangkethenglo pu a-proof he chepaklang thekthe. Ini a-proof chepaklang bo pulo he latum. Amat nangpaklangpo dambom ho, mate pung pinso pensi nangtum son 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 bo pu ya le he. Amat netum hala flyover adung hongkoklo anke sar so atum nangchidun hai de katlaplo. La theng-et ta, mane netum aphan ke ajat alam ta thanri pusi la. Nang chiniri ya. Anke puthot adap ta phone hang pidam lang, phone ta var pidak. Lang jok piplung, sim ta inglokpet pusi nangthan amat non pini abangke phone abang long pilok le he. Nangther nangther dam selang ke. Oh, mo nangtum, ha? Arlo kedo alam ta do ajat lahai alam paling paliklo te he. Naho palik. Kali. Ho kala karbu abang. Nangkether abang hala danger. Kethengnei abang lo lake. Thengnei abang, oh, si nangtum nangkether. Oh. Anke chaku ta odong lang la. Oh. Achu ta kerotji pu mane abang chaku abang thidun jok le. Oh. Ko sisa ta odong, sisa ta inut Sarpimar thidun jok le. Oh, anke tovar along anta thengsop lang bon, pachingko akengkhu amek kado. Laso ketheng ahut room amalik atum thekdun longle. Room amalik atum theklongle. Theklongle. Ko-an apor along si ketheng dam? Oh. 11. 9, 10. Oh, 9, 10 lo. Ajo. Oh. Ajo. Adim ke kodak ne? La Hempi Hotel pen purchase servicing do mati. La chethengno lo hem ekta dui lo dinglen. Dinglon ya. Nangtum ketheng ahut pi pulo rapdun de ke? Mane netum ta la kali. Ahok bon pu jalo netum ta he. Ahok si latum acheklem bon pu jalo netum ta rapdun detlo. Amat non ketheng ajat et pen ajat he. Amat latum abangke kachephere so dokok jalo. Amat netum ta dak pen ne latum amek hini theklong pen le theng kali pu jalo. Latum abangke la Sarpimar kaningje ateng bote son son bon em. Akorpu pen do, anke la akorpu piso abang fragment be anke medical si do. Anke lahai, anke penan abang ke lahai atum pen ju phoi phai theklongdun pu ya. Nangtum kethekdun long pen non kamatha. Kosonlo, komatlo kechokche ke? Kechokche ke la ketheng, mane ketheng atum. Oh, ketheng atum than a-proof ave pensi ketheng. Latum he, sarmar pen puta, sarmar nangpaklang amtha puta paklang ekthe mati latum. Angda pine aning keso pensi ketheng dam ma pu. Kechokche ketheng atumlo. Danger pu atumlo. Danger. Nangtum aphan nangjadun aphan tangka nangpipo pu alam ta. Oh, tangka. Tangka abang nangpipe, tangka hang tang he, alang ta alam ta nangpurphe. Tangka nangkipi pen kejadun kali ma? Oh, kali, tangka kali. Ta pipe arso ra dai dulu ke. Ajat ta pipe. Ako netum aphan ta ajirpi bon pu ya netum ta first he. Mal si thondun ajat lo. Phiri lahai alam dui pu ya netum chindele he. First pen than the mati. First pen chini lap le than, than dede he. La areng kesovek atum pen nangtum ke chechini. Oh, chechini, chechini, jirpi ya. Jirpi lo. Anke kesap nai ta latum aphan. La danger sap nai lo. Aina pen ta angnung anta thengdak ya lo. Akeng anta sap pik lo. Akeng anon tikok yok long he kedam. Ne kesap dol ve ulang, peselang ta ali long ra.